El monte Everest está creciendo. Sí, la montaña más alta del planeta se eleva unos milímetros cada año. Esto ocurre porque las placas tectónicas que formaron el Himalaya aún chocan con una fuerza brutal, empujando la Tierra hacia arriba poco a poco. Lo fascinante es que cada generación que sube al Everest lo hace en una cumbre ligeramente más alta que la anterior, aunque su crecimiento en realidad es mínimo, ya que se calcula que al ritmo que va, en 10.000 años crecería solo 50 metros como mucho. A igual es un cambio gigantesco en la escala del tiempo geológico. Dentro de cientos de miles de años, el Everest podría ser muchos cientos de metros más alto que hoy. Si te gusta este tipo de videos, sígueme para descubrir más secretos de la naturaleza que pocos conocen.